pues ahí está ya la máquina reparada. Cambiamos la bomba en el anterior video. Y para los que no lo vieron, pues es una bomba de garrafón. Y ahí está, miren. Ya se va a acabar el líquido, por eso a veces calienta y a veces no, pero miren. Ahí está. Se alcanza a ver. A nuevo porque ya se me acabó el líquido. Hasta ahorita se me ocurrió grabar un video de cómo funciona aquí en el evento. Pues vamos a ver cuánto dura.